16 шықәса инеиԥынкыланы ҳтәылаҟны еиҿыркаауеит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәалашәара иазку ашьапылампыл азы аветеранцәа рыбжьара аицлабра. Уаанӡа ари атурнир ареспубликатә ҩаӡара акәын иамаз, шьҭарнахыс уи жәларбжьаратәи астатус аҭан еиҿыркаауеит. Аусмҩаԥгатә аартрахь имҩахыҵит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Ҭарашь Ҳагба, Аҟәа араион ахада Алхас Чаҭанаа, Аахыҵ Уаԥстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Асҭамыр Кациа, Владислав Арӡынба иԥшәма Светлана Џьергениа. Иара убасгьы ауаажәларратә усзуҩцәа. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Ҭарашь Ҳагба атурнир аарту Аԥсны ахада Бадра Гәынба ихьӡала алахәылаҩцәа зегьы дрыдныҳәалеит. Владислав Григорьевич представлял научный мир. Тогда, когда нужно было встать впереди своего многонационального народа, он, оставив своё любимое дело, сделал всё с нашими старшими, чтобы мы сегодня жили в свободной, независимой стране. Молодёжь нашей страны никогда не забудет подвиг наших старших. Амилаҭтә олимпиатә еилак ахада Валери Аршба иқәгылараҿы иазгәеиҭеит Владислав Арӡынба наунагӡа ҳаԥсадгьыли ҳауаажәлари рзы ԥхьагылаҩ дуны дшаанхо, еснагь игәалашәара шҳацзаауа. Сколько бы времени ни прошло, пока живёт абхазский народ, наша страна, она будет вечная. Память о Владиславе Григорьевиче Ардзинбе всегда останется в сердцах нас, тех, кто рядом с ним работал, и молодого поколения, которое будет продолжать то великое дело, которое он делал и создавал. Он был лидером не просто государства, он был духовным лидером, который объединил народ Абхазии, и были враги, фашисты, которые хотели уничтожить наш народ, были изгнаны с нашей территории. Ему он создавал фундамент, и все, кто вместе с ним работал, создал фундамент государства, который продолжает и крепко стоит на ногах, и страна движется вперёд. Жәларбжьаратәи атурнир аартра иадҳәаланы еиҿкаан аконцерттә программа. Араҟа иқәгылеит ахәыҷтәы хореографиатә коллективқәа, акәашаратә ансамбль Абазеи адаул асҩцәеи. Сынтәа аицлабра иалахәуп аветеранцәа ркомандақәа фба: Аахыҵ Уаԥстәыла, Ростов, Санкт-Петербург, иара убасгьы Аԥснытәи акомандақәа хԥа. Аринахыс аицлабра аиҿкаара ахахьы иагоит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Уаанӡа ари атурнир Пицунда имҩаԥыргон, иара абри атурнир иаԥшьызгаз, иалагаз Каро Басҭанџьан иоуп, ацхыраара ҟаиҵон Алик Минасиан, абарҭ ауаа даараӡа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, еиԥҟьарада абас иахьымҩаԥыргоз, аха убри аҩыза уажәы агәаанагара ҳауеит, насгьы убри аҩыза шьақәҳаргылеит ари атурнир ҳара ҳкомитет имҩаԥыргаларц, избанзар ари ареспубликантә статус ҩаӡара амоуп, насгьы жәларбжьаратәи ҩаӡара амоуп. Аԥснытәи Рубин акоманда акырынтә ари атурнир иаиааихьеит, уи ахәмарҩы Гыд Саӷариа ианиаамҭаз Аҟәатәи Динамои Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет Амцабз ркомандақәа дрыланы Аԥсны ачемпионатқәа рыҟны дыхәмаруан. Иахьа иара дызлоу акоманда Рубин Урыстәыла имҩаԥысуа аветеранцәа рыбжьара аицлабрақәа жәпакы ирылахәуп. Ари атурнир Владислав Арӡынба игәалашәара иазкны акыраамҭа ҳалахәуп, аиааирагьы ҳгахьан, аҩбатәи аҭыԥ аанаҳкылахьан, есышықәса ҳалахәуп. Аҷкәынцәа уаанӡа иасқәаз роуп зегьы, аҩныҵҟатәи ачемпионат иалахәқәаз, Урыстәыла иасқәахьаз аҷкәынцәа роуп. Ихыҵ Уаԥстәыла есышықәса иаҳзаауеит Ростов акоманда, Пятигорск акоманда ӷәӷәан, аха сынтәа урҭ изымааӡеит, ҵыԥх аиааира ргеит ари атурнир имҩаԥысыз. Аицлабра иаҭааз аспортсменцәа атурнир ахә ҳаракны иршьеит, дара ирҳәеит есышықәса еиҳа азҿлымҳара аҭаны ишазнеиуа. Не первый раз уже приезжаем на этот турнир. Нам всё очень нравится. Меняется в лучшую сторону и организация. Всё очень нравится, поэтому мы здесь. Наша команда, любительская команда, играем в разных турнирах, в Санкт-Петербурге, в Ленинградской области. В общем, где можно, там и играем. Это нас объединяет. Любим футбол все. Атурнир мҩаԥыслоит хымш, иазгәаҭатәуп атурнир аӡбаразы арахь ааԥхьара шрымаз Урыстәылантәи аӡбаҩцәа. Асида Саӷариаԥҳа, Заур Лев, Аԥсуа телехәаԥшра.